ke itse la bitso ke sekgobo wa hamoshi ke mohlakwana ka seboko ke motho a sa ding sengwathana sa maobane hantle ke motho a jang polokwe kaofela ke re khomotse pano ke mofu a dipanolo banna ha o ka dipanolo ka fosa mabita bana ba ka tlola mehlala tshebola diphuana tsatsina ka shekulena mona re phura le shwetla re tlo fo bahashana hanyane fela hore na ha re bua ka thakaneng re bua ka eng e seng thakane o nkutlwa hantle thakaneng e seng thakane skela ge na bua ka thakane ke bua ka thakaneng jwale taba ke Basotho kgale ba ne ba bokelletsa banana le barwetsana ba ba beang nqae le nngwe ke mo ho tlatla ho bitswa bomme ba baholo ba tlatla ba ruta bana ba otla bana ba ba bontshe hore na hantle bophelo ke ba ba feta taiso ena paetseng ya bophelo mohlala ho ba o lokisetsa hore mohlang ba seng ba nyetswe a tsebe hore na ho tshwarella pakeng jwalo ka mosadi a tsebe hore na ho tataisa kapa ho hodisa bana keng jwalo ka mosadi nakong tsa pele re ne re sena basadi bale ba neng ba divorce ge ke tsholo ka senyesemane ba rata jwalo ka ba neng ba bale ya manyalo hobane o na fumane tataiso e nepaetseng ho tloa ho baholoholo bonkgolo ba le ka bomme ba le ba baholo ba dutseng ka mo ka mokgwaneng kapa hohle mo ba dutseng teng ba ba bontsha ba ba tataisa hore na taba tsa bophelo tsa maka tsela efeng re ne go bona batho ba neng ba tiisetsa manyalong ke mogona ka Sesotho ba re ngwetsi ngalla motshiyo jwale taba ena thakaneng ne se fetsa ka tsela eo barwetsana banana ba ne ba bewa nqae le nngwe mme ba tlatla ba tataiswa ka ba tlatla ba utlwa ke bonkgono kapo bomme ba baholo ba tlatla ba bontsha tsela e ntle ya bophelo ke thakaneng moo he jwale e re ka kopane le wena video tse tlang empa pele re kopana le wena video tse tlang commenta like di video tsa rona ka fa maikutlo ha hore na wena taba tsena o di bona ka tsela efeng mona re phura le shwetla ke mo re o fanna lane ya Basotho dijo botjhaba tshebediso e ntla puo mekgabo ya Basotho re phura le shwetla ke o taba